Ole. Beteleema. Mea o le Kerisimasi o le Faaola. Surround us suffering and pain. Is you, Lord, give us to all strength. Fill me and stand by me and great. This is why I worship you, Lord. I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I'm here before you because you're always around. I will never let you down. Spiritually broke, emotionally disengaged, disappointed, and difficulty, and the break down in tears. I pray to you, Lord, and my prayers were answered, and this is why. You, Lord, I lifted my hands. I tell you how grateful I am. I'm here before you because you're always around. I will never let you down. I will worship you, Lord. I lifted my hands. I tell you how grateful I am. I'm here before you because you're always around. I will never let you down. I will worship you, Lord. I lifted my hands. I tell you how grateful I am. I'm here before you because you're always around. I will never let you down. Era so malie na tamaitai na Mary Titan ma le pese na fai mai I worship the Lord. E pei ona e faafofoga mai. Okay, pese malie o lena pese. Ia, pese lava na, ia, e tala atu ai foi le tatou let's do this. Ia, pei foi mafaufau foi ma uma KP. Ia, ua tau foi ona suia le tatou le tatou title, ia, o le tatou polokalame, ia, ua le just do it, ia, a o le let's do this, just let's do this program. Ina ua uli ma le 12 se pai tolu i le afiafi. La mana tena pese mai tamaitai o Mary Titan, I worship you, Lord. Ia, pei ona e faafofoga mai, e le gata i le tele o tatou musika na, pei ona e faafofoga mai tatou pese Kirisimasi na e faafofoga mai. Woohoo! Ua lata lata foi na tatou o Kirisimasi. Yes! Yes, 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 yes. Christmas is coming around the corner. Ah, DKP. Lo fiafia maka ko so le o la la ka whanau mai pepe o le pepe o le pepe. Pepe o le a, le pepe le a. Le pepe fou, le pepe Kirisimasi. Le ma leo wha mangalo ke ko agasala. I o wha whanau mai e. E koe a whai a e, e mau e kākou le, e whai ka ko pāki, whai ka ko pāki le Kirisimasi. Vai ke pi, e o le tulaga na i ai le tatou o le tulaga na e fai ai le tatou mea lea o le Kirisimasi. E le o se Kirisimasi pāki Kirisimasi e tatou. O le Kirisimasi e te mafaufau ai i le whanau mai o le pepe. Auala mai se auala maualalo i luga o le falepovi, le falepovi lea na whanau mai o ia, ia o le tulaga lea na i tau nei tatou mafaufau ai. O le taimi nei o tulaga mai 20 minute o tele tulaga 12 ia o le Mr. Gaf pelo kamo KP ia mate whaatalofa atu nei tula o le uli. Le aso nei le aso 26 o Novema tausaga 2018 i le aso mafua lenei a matou. Ia KP o le atu tulaga sai oe anafi. Manaia le mako sau loku anafi. Mako loku anafi ma lo anti ma lo whanau i sau whai au piki ako mākou. Ia piki ako na mākou i o lako ali o le loku. Ia anga pe le mamao le apo ia. I fale sanga le mako fale o. O koe savali mai. O savali mai mako fale. Esa, esa, esa foi la fai na tulaga na tina inga se fai au piki o ai ma moli. E le loku le, loku mai ka la. Ma loku ainga. Ko ko pura ainga ngali. Le loku ko mai ka la. Oh, ia oi fefe so. Ah, e fefe. O nga oi te ala na lotu o lo wale te vava ai fo le ka mai ka la. Ia le pau e ka te ka loku. Au oi, au oi, au oi, ka ka e fefe. Ah. Ala tulaga sei. Leo, tau whai e kua ngafi sole ma kua i o le ei ma sa mafaufau le loku sole. E umi hoi ia. Umi ia loku kai kai e risi ari ngā. O ko se umi ia lang kai kai sole. Ui e e. Whai whai kai kai e ka ngaka sole. O lo lai sole se umi. Ka fiu whakari ke le pese hoi lele. Se o lele. Ata ata mai pe fiafia le ri. Ia siva siva mai. Ike pe ngori kula whai le pese ngā sole. Ia, ia, kula whai. Ko vai e kula e lo e lo ko lua o kalo ki lunga. Ko pa sa ko lua lo whai ko sai na e me whai sai whai le pe kipi le ua pe a. E vanga fa fa ka ko e kipi pe a pe. Me whai fa pe a. Ua fa walapa. Pe walapa. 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 Ngalai, ngalai. Pa io pa pe ana ma ko ia. Ai la. Ai la uma ai sole. Okay, ke ia fa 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 me pa lo. Kipi kipi mai pe a fia fia le ri. Kipi kipi mai pe a fia fia le ri. Lo ngara fa pe te ma lo e fa tu lo to lo kipi kipi mai. Ah. Pero mea ngā, fa pe ara ka mai lo la ko ia la fe ko no ko lo. Wala e kipi mai. Fa ka ngā kipi kipi mai pe a fia fia le ri. Ara fa ia ko no ko lo e fo ia. E kipi walapa. Mo le lapa ba, mo le lapa sko inga ngā. Mo fo i lalo sko inga ko lo ko mo fo i lalo. Ara fai ia mea ka ka sole. Ia ngā la. Ma ko kipi no. Ka lo kipi ka na ka la ko ia. Sole ia. Fai lo kipi ka ka la ko ia fai mai kipi kipi mai pe a fiafia le ri. Au tula Tulai mai ua toe 28 minute le itula e 1, ia o nei a mea na amata ai le tatou polokalame, ia afai e te le o fiafia ai, ia lisi mai. Ia talofa atu ia te New June, ia Kopo le atunuu. Pe o te mai te Mary. Mai te Mary ku ke lau ke mai, fai ma polokalame. Ia a lea ua, a lea ua le sau ai ia, ia e lisi mai ia, ia le o nofo atu ai i, ia na ua masalo taeao. A fai lelei foi lea, manaia foi lea, lea la e te mafuta mai nei, ia o taeao la, lea la ma faatasi atu ai ma tamaitai Mary Tate. Ia aua foi ia le faakalamoaga foi tasi foi tamai pese, tamaitai pese o le tatou atunuu. Ia faakalamoa foi lele tusa ai ma le pato foi ma musika ma lona leo, a le gata i le musika e pei ona ia tusina. Ah, taimi faatalofa atu atunuu nei itula o le aoauli, ia vaavaai atu lea ua ia ese lava le tulaga i le tau ia matou nei Niu Sila, ia e fai o le kimula, kimula, ia faapena foi ona vevela malulu, ke le faapea tatou a ke ti. O le climate change, climate change. Ia sa'o la climate change, ah, faapea lava le tulaga i le climate change. Ah, a le mea ia, a le ua tatou polokalame masani lava, ia mai au pese, ia tala atu la ia lea, ia le gata i lea, ia o le tele foi o tatou musika, e faapena foi le aku laku vaavaai le tatou top 26 pese, e lavea ma tatou pese o le Kilisimasi, e faafiafia ai oe, ia aua foi le tulaga o lo o i ai oe nei aso gofua, aso faigata, ah, afai na te mafuta mai totonu o lou maota ma lou laoa, ia po o fea lava mea te mafuta mai totonu o lou falefaigaluega, te mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, lena, ia o lo o i ai le tatou Simple Radio app na e tago e download, ia na faafofoga mai ai la ia lea, 24 itula 7 aso le vaiaso. E le gata i le faafofoga mai le live atu, ae te faafofoga mai foi i le 24 itula 7 aso o le vaiaso. Para faamuamua le tatou website, tutusa lelei lava le tatou Simple Radio app, ia ma le tatou website o le www.lopetvradionews.com. Tutusa lelei lava, 24 foi itula 7 aso le vaiaso. Alu atu mai le live, ko alu atu ai foi ia ma le tatou tatou 24/7 musika faasolo atoa atu ai a le lock. E le gata lea, ia whai nā te mafuta mai lunga o le tatou Facebook Live, talofa atu ia te oe pa whai nā te mafuta mai, faalofa atu malo lava le soifua ia te oe, vaega le te vai atu i te New Tune, ia kopo le tulu, pena foi mai te maitai o Mary Tate, i rouva, e malo lava le tute lau susuga, pe mai te maitai o te New Tune, mai seki ia pesi Christmas, whai ia pena foi lo mafuta mai Naomi, Naomi Koki Fitiao, malo le soifua lau susuga, pena foi Uliana Malaimi, talofa ke pi, malo ale, malo le tau nei aso, ofa atu faafetai lava. Ia na toatele latou o lo o mafuta mai, pea fai mai e Su. Pe toatasi, toalua e talatalanoa i lou suafa. Ou te i ai faatasi ma oe. Manatua le tatou polokalame lua atu. E i ai foi ke mea ku talatalanoa ai foi le alofa o Iesu. Pe ona tausi ai oe i le aso, i le po anapo. I se oo mai, e ke mea ke pi. Ko le le se loku ka ko mea le fai. Le se loku mea ka ko le fai, sorry. Le se loku. Le se mea pe ka ka mo. E ko te wala. Te wala mara ko kasi foi ko lua, le se mea la fai fanga ka la ko ia. Le se loku ka ko mea le fai. Ia le fai atu pe toatasi pe toalua, tolu talatalanoa lou suafa. Pe toatasi pe toalua mafuta mai. Ia, e le asi mo iai. A mafuta mai alwa ane, masani mafuta mai. Io, o ngā. A whai a mafuta mai lau mafuta masani. O le ngā, o ia le na. Ui, le lau ko, ke le lau mafuta masani. Talofa atu ia Sina Manino Paulo. Talofa la suke pi. Tai lava Sina Manino Paulo. Pena foi Uliana Malaimi. Ia na, e le ngata i leo latou uma na ma. Taimi nei. Ia, o le mea kau faamanatu atu ia tatou, se mea lava, se mea faamanatu, faamanatu atu ai lava. Afai ona e te taumafai e saili se mea foi lele, aemaise lava mea o se mea foi lele e te manao e fai i lou totonu o lou maota, po o se mea e fai foi lele e te alu e fai faatino. Ia, e alu muamua e fai sau research, fai sau research, se mea faamanatu mo oe, research foi lele. Ia, pe ke alu e vaavaai po o le a tonu lava le mea. A, manaia lou alu i luga e Google, Google le mea na, afai o le a le mea lea e te manao pei o se, o le a se mea e te manao sau, o sau telefoni manaia, sau camera manaia. E te alu la, fai lau research muamua te le i alu faatau faleoloa. A, fai sau research muamua te le i alu faatau. Ina ia alu aku sao lava, alu aku sao lava, maua sao lava le part lea po o le mea lea e manao ai. Leai ngā se camera. Fai sau research po o a koe ngā camera e aoga i lea mea, o a koe ngā camera e aoga i lea mea. Ia po o le a le koe ngā TV e aoga i lea mea, o le a le, a. Uma pēnā, a. Pēnā foi le taavale, o le a koe ngā taavale e manaia, e taugofie, o a taavale e manaia foi lele, e le, e le a foi a, e le ai penisini, a. O le tulaga ma la tatau ona tatou fai tatou research, ia ona tatou o lea sue, e koko aku, o le a tatou mautinoa lava le mea na tatou loa faatau loa le mea na. Ae le o le fai alu aku faatau mai lea mea taugata aumai e le fekau. Toe alu atu toe faatau mai le isi mea aumai lava e le fekau. Ia ona le fekau ia la i lea maumau ai o tupe. A o le tulaga lea i tatou, e tatau ona fai se tatou research muamua, Google, alu i Google, e te alu foi e sue i luga i le YouTube po o le a le mea, le mea lea a, o le tulaga lena. Ia na, o le fisi mea faamanatu atu ai ia te oe, ia, ae o lau i ina le tofa ma le faautaga, ia e poto ai lava tatou, a o se faamanatu, se faamanatu ma se faa, ma se toe fagufagu i le tatou atunuu. Afai na e te mafuta mai, fai sau research se mea ae te le i alu muamua e fai. O le kele nga mea te fai. A taimi nei, ia, o le tatou faatalofa, faatalofa atu i le tatou atunuu o lo o mafuta mai so lau mai po o ai le like, o ai le like, o ai le love. Ia, toe 20 minute lava le itula e 1, manatua, aumai lau pese. Ia, ma ua alu atu foi le ta atu lau pese, manaia lava i luga o lau le, luga. Moi vaai ia. Lea ua vaai atu i lea ua faatalofa atu i vaega lo mafuta mai, ia, e toaono se vaega sia lo mafuta mai le like mai, so lau aumai latou suafa. E i ai Elysian Hole, Tongi Mika, Hasea Tamua, Misa Willie, Sina Manino Paulo, ma Eric Peto Tiranio, Tanuvasa, pena foi tamata Mary Taito. Matua Mary Taito tomorrow, ia o le avea lea ma ia ma guest speaker taeao po. O lau guest foi lele, o lau guest foi lele. Sau o ia taeao matou lua atu ia le polokalame le se pai se fulu, e 12 se pai le 3 vaveao. So le o le 3 le afiafi, ia o se foi 3 vaveao ali. Na o taimi la taunuu mai ia, la fai atu tatou polokalame na. A taimi nei, ia, faafetai lava i latou uma le like mai e le gata i lea. O le a le tulaga sa i oe KPP anafi? Ua lea ua afe faatoa mafuta mai. O faamatala lau tala KP. Faatalofa atu ia Aseta Mua Misa. Hello again in Jesus name again. Vaiaso mulimuli o November. Ioe, sa o lelei. Ia lena tonu. O le a le mea tulaga sa i oe KP anafi? Ia le mea na faamatala atu. O le laku e le loku ka mai ka i la. O ngofo ale, o ngofo ia, ngofo ia le loku. Ia o, ia mama ko fi alu ma ko fale atu po mai. Ma ma piki ma ko le feau. Ia wa le se ma ko ping sing. Wa le ma ko fi alu le fale. Ma pe la ka la ka ma ko fale. Wa le ma ko sa vali. Ka lo fai so le. O le mea na ia, o le mea, ma tu e whamanatu atu a tātou lea o le lotu, a me sa o tau i talavou. E le alu se loku o le alu se tamaitai, ia po se alii. E ala na alu lotu e ke alu i tapuai. Le tātou alii faaola. Tami! O le mea ka le ko alu loku. O le alu mea, o le alu mea te alu loku. Alu, ka mai ka, ka mai ka i la i o loku. Mea na le ko alu ai. Se ma ke kalagoa, ma ke seasea ma kalagoa. A ku kilo ai ai wala vanga. A ku kilo ai ai wala vanga. Fe sole o ko kai. E ka lo pai. I'm a real woman. Lea pe no whangai mai te tamaitai lea. Oh. Tamaitai o Mary Tate, ta atu mo tu uma lava i mafuta mai. E iai ia Iosefo Kalolo lo mafuta mai, tai lava. Ia, o tulaga masani lava. Ase share atu le tatou live. E le gata lea, invite outou friends. Afai na te mafuta mai luga o le Simple Radio app, faatalofa atu ia te oe luga o le tatou website. Pena foi ma luga o le tatou YouTube channel. O nei, lau uso ma le mafoga le tatou pese la Mary Tate ma le pese I'm a real woman. Ia o nei foi, lea ua faalogo atu ai. Woohoo! Tamaitai o Tina Turner, 79 ona tausaga. Tina Turner, 79 ona tausaga. Kai pei lava leo Tina Turner leo tamaitai o Mary. All I wanna do is just dance to the beat and make my moves all of you haters. To be with you all, I'm a real girl who can stand up. So why do you hate me? As if I did anything wrong. Can't you shout it and listen to my song? I kill you with my lyrics, so just flip and be it. Real girls never back down. This is really my hometown. All I wanna do is just dance to the beat and make my moves all of you haters. To be with you all, I'm a real girl who can stand up tall. Cause I'm breaking away, never thought I'd be here, never see me around, I never follow you. Try to be like me, haven't got a shot, you're just losing his words what I'm talking about. So just do your best and stop running around, make sure next time you know what I'm talking about. Flow with me, roll with me, stop rocking with your I'm just a girl. All I wanna do is just dance to the beat and make my moves all of you haters. So clear with you all, I'm a real girl who can stand up tall. I'm a real girl, some people hate me, but for what? Ooh, I don't know why. Is it 'cause I'm too free? Is it 'cause I'm too sexy? Real girls never let down, guess spinning my whole town. All I wanna do is just dance to the beat and make my moves all of you haters. So clear with you all, I'm a real girl who can stand up tall. Why do you hate me? As if I did anything wrong. Can't you shout it and listen to my song? I hear you in my lyrics, so just step up and be it. Real girls never let down, guess spinning my whole town. All I wanna do is just dance to the beat and make my moves all of you haters. So clear with you all, I'm a real girl who can stand up tall. 'Cause I'm breaking away, never thought of you. You never see me around, I never follow you. You gotta be like me, haven't got a shot. You're just losing these words what I'm talking about. So just do your best and stop running your mouth. Make sure next time you know what I'm talking about. Flow with me, rub with me, stop popping the I'm just a girl. All I wanna do is just dance to the beat and make my moves all of you haters. So clear with you all, I'm a real girl who can stand up tall. E na te whakamariana atu mai taina me taite ia ore ngala te oli tatou show tai au ka pera fele tu au lia atu lo soifua ma se wala vai vai la fa mai mai Mary Taite mana tasi na CD pese e na fato a samu le kua ko kan mana yo na pese o tai au na mo sta fato na mai mai Mary i lunga le tatou ala leo e fo tatou studio fo ia le aso tai au ngala to e 12 se pa ele tula e tolu ile tatou tamene tu fatalo fatu le sunga so fa ya tapunu o le nuu i kana sio se vani fawangali lau fionga pa mai. Is it 'cause I'm too E pa e ma ni ka ka la so le ka sa ka alu pu na ka pi ya so ka ka la. All I wanna Ka le mea nga maua ka ka la ni ka alu ai sa o le tapunu kana sio se vani fawangali na mafutu mai na Melbourne. Tai le mafutu mai Iosefa ka lolo lua lua kai lo a fena te mafutu mai e fa loa mai. Woohoo! Enjoy mai tatou a fiafia mai tatou fia manatua o nei polokalame fai atu ia o fai lava faamamafa lava luga le tatou Simple Radio app pena fa maluga o le tatou website le mafuta mai mai faailoa atu ma le fiafia kele o lea mafuta mai mai whavae o lo apu malo truth i luga o le tatou Simple Radio app. Ah, le kele si kenge la soli. A fe kai lava whavae wha ma ni ka ko simple. Around, I never follow you. Le tele very simple. Ah, me no whai moa na app o le simple ia e whai mo fia lava. A whai na te whaafonga mai kanga download le simple. Simple Radio o le app ona e kangola ali e download konga lau telefoni ona manaia lava le ngolo kanga su le tatou Samoa Radio Tala e whaafonga mai ala ia ina. Usa lei lau ma le tatou website. Na alu le ea o ke alu fua le siku le ea ke alu ia. Mena te mai te whaavai o leo ke on aku. Leo ke on aku le tatou Simple Radio app. So le on o ka haka so le a. Na se ma ia le siva KP. O ka o kai. Au tūlanga le KP ana fia. Fai whangongoa. Fai whangongoa la pana pilo me wharekua. Ilo le wharekua lo te au lo whangongoa mafi. Ma sangi ana kou ki kilo mai a. Ki kilo me ana kou ia ma kou kalabou. Me se ma kou kalabou i ena iki. E vaai me ana kou a loku uma ia. Ia le kangaka langa lenga e fia laku loku fia fia. Ia a whai e roa me ana kou vai me ngei. Ai roa wharekua ma koe o le fia fia rawa ngapi. Whai so. Ke pi, o feke le sa story. Fa fa pa se le me sa story. Sa le ka le pa ka sa ka ba le. Oh, ya wa wa fa ne ta fa sa vale. Awa lava ne e fa sa vale se vanga na wa e fo i mai fa sa vale. Man ka ni se se full fit to get this right man ka. Au sa ngai man back to say. Ma fa so so ni mo oi fa pe no so sa. No te pasi ai no fa to. Ama ta mai le tasi tasi ma le pa se le interest mo le tu fa pe no sa. So le lo Jason o lo tasi fa o tasi o le valu o lo tasi fa o tasi o le valu ia po o Harry o lo tasi fa o tasi ono iwa tolu o lo tasi fa o tasi ono iwa tolu. Sole, manaia la sole, o la foi la foi la cavale. Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Le tautua faamama-avega le White Beds and Furnitures, maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofoai ae afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe valaau mai numera telefoni 021 223 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Tēnā eva ia ka panga lalo, eva nei lalo ana eva mai ia Ianos, i le Motorcade Cars, faamama-avega mo oe, mo le faatupeina lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia, o aitalafu, i se peimeni gafatia i se tasi. I le latou finance facility. Ma le tua aua nei galo, Motorcade Cars, 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040. 525 3040, pe asiasi latou Facebook page, Motorcade Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. E na nisi na tātou kompani pisinisi na pe na faafofoga mai ai. Ia, a na te faafofoga mai ai. Ia, na, ia, a fai na te mafuta mai. Ia, manatua le tātou Manukau Nissan, o latou na o lagolagoina malosi le tātou polokalame na o le vilivili ma le kalikali, ia pe a tā le itula e 2, i le 4 o le 2 ma le 3. Le le vilivili e koe mai e kalikali mai la ia lea. Na e alu lou suafa i se faailoga e te maua lelei, ia e te manumalo ai i le Kerisimasi ia Tesema. Faaiuga o Tesema la se'i ai le tātou faailoga na. Lo lago malosi le tātou Manukau Nissan. Ia, i na i Manukau, numera 17 Cavendish Drive Manukau, fai na fifa tau susa. Susu ia i na, tavale fou na 2018. Ia, le gata mai le tavale fou, ia, ai 1.9 interest. Faatasi ai la ma le faatoa totogi lava lau taavale, ia pe a o tausaga fou ia Aperila. Huhu! Oka, oka e. Sa mai foi se lala, ma le pese lea fai mai, e. E se pese foi foi lele pe kau faamama foi i tatou foi lele eseese lava le vave, ese foi le beat foi lele. Ese le manaia lava, ia, ua agai atu foi tatou i le vaitaimi o le Kerisimasi, ia, manaia lava le kama lea o uaina, ia, kau faasolosolo i o mafaufauga. E le gata i lea, ia, e kau faamama ai foi, a, fautuaga lava ia tatou, a, aemaise lava, ia, manatua se kama i mea lava e inu, ia, pe kasi lava lau glass, ia, ae manogi ai lau taumafa. O, ka se manogi lau taumafa, a, ia, ke ke so'oga inu tele mo lapoa. A, ta pese la, pese la, ma tama pose la. Me po sui o logona, fai man tatou pese la. E no o latou lea mai presto mai tatou talo tau le so. TLP. Sweet Langona. Na tasi na pese mai le tago le pose lala pe le faafofoga mai ai fai mai o na le wahina. Ua sui ai tatou lagona. A taimi nei, o ka faamanatu atu ia te oe, a le tamaitai se tagata fiafia na. Afai o la e te mafuta mai oe se tamaitai o le fan o le tamaitai o Tina Turner. Ia o nei lena atoa ai lona 79 tausaga o Tina Turner. Woohoo! Fe ia ai o le taimi, ai o le mea foi lele le malosi o le mea foi le Mary a. Mea foi le Mary a. Fai mai le fai mai le pese ke pi. Oh Harry, hello! Oh Mary, oh Mary! Oh ia nā la a. Oh la rolling, oh rolling. Ah, ia malosi o le tamaitai i le taimi na fai ai rolling taimi ia o ah. Rolling, oh rolling, oh rolling, oh rolling. Ah, ia le malosi o le alo foi le rolling ah. Rolling on the river. E nā ua atoa ai lona 79 tausaga. Foka o kae ia ma le tele o mea sa tago ia tuu i totonu o lona tino. Tino mea fai mai le tala atu mai tau tino tena. She can't believe I still alive. Whatever I put, thing funny for me, what I put inside my body, I still can't believe I still alive right now. Ah, ia ai ono tulaga na ia o le rolling, le lei o langa rolling, rolling, rolling. A le se mea lea na nafi ana po o ke ia le sau le emergency mobile alert system. Ah, ka pena i lau telefoni na mea. O ke ia le e mai o le mea ngai ka o le fai mai o le emergency. Ke le ia e fai ni faafofoga mai a mesa o toe mafuta mai nei New Zealand. A fai sa oso i fana mea ia te oe ana po fai mai o le emergency alert. O ke i so le mo koe o ke ia so le o ke moe. O ke ia le oso mai o le emergency alert. A fai la sa tu pe te fai loa mai, fai loa mai na foi sa avatu ia te oe. O ka ka se tangi foi le pe se tangi foi le se. Le se foi le se masi o se o se lingi foi le se whaanoa mai. Ke ia ia so le. Ia ngā mako mako ke ia foi. Mako ke ia foi mo anti o po. Ia ia ia. Le so ngalo tala. Le ia le mako ke ia ia ni. Ne me mako ke ia o la kusa e fai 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 ma ke fo. Fatalofa atu tamaitai sina manino Paul Malele tu tala so ke pi a manuia lava le aso ia outou uma toe mafuta o se aso langa le aso langa o ngei ua uma la break i kalo fai manuia tele le manuia tele galuega tamaitai sina manino Paulo manuia tele galuega na feagai ma oe nei aso fai mai manuia tu tala so ke pi a manuia lava le aso ia outou uma toe mafuta atu se aso se aso a langa o ngei ua uma la break la koe a maka galuega o le aso lofa aku le polokalame ma le susuga faafetai loa. Faafetai lava se manino ia pena foi tamaitai o Liana o le rolling o le rolling a mafua ai a. A taimi nei o la pe ka aku pese se manino ia aua nei e alu le la ka aku pese lava oe a lava e savali atu loa la e alu ka lo fai lo o atu lana o ko la se pelu fa nei lo se pelu so le le lo alu ia se galuega fai le alu lo toe u atu lana lana a lau ka gofo luga lana kesi manatua le kesi ia lau toe gofo lea o ia luga lana kesi ia mana lau e tago nei ia lana computer mo omi omi loa omi omi lau koe amaka lei huhu manaia galuega a tamaitai o sina manino la ua kamo e lana pe e lana fefe so le manaia pese lama oe ma le susuga ia Vili Tauafoga fai mai le pese Sega manogi. O latou malava e mafuta mai makua manaia lava tou manogi. I'll never let you go. Thank you. I'll never let you go. The way I day, the way I do, the way I Tolu pala se la falea ia o le pese ma le susuga ia Vili Tofoga. Tofaga ma pese se manogi la sa ta atu ia mo le vaega uma e mafuta mai aemaise atu mai sina manino Paulo na ua toe foi atu ia faigaluega ele nei taimi o le auli. Na ua mai 7 minute atu la tasi ia toe faatalofa atu ia seta mua misa mai a Iesu soifua mai pai siva venga let's please bro if you have time. Manuia le aso manuia aso to the management and staff. Tai lava tamaitai o seta. Ai kele a seta. Ela ngate lea o vaega uma e mafuta mai. Afai le mafuta mai i luga i le tatou Simple app, faatalofa atu ia te oe. E pei o tamaitai na faavae na mafuta mai ai. Afai foi luga o le website, faatalofa atu ia te oe. O luga o le YouTube channel, faatalofa atu ia te oe. Kai lo mafuta mai. Afai la i luga o le Facebook, e mafuta lo mafuta mai. O taimi nei, ia sa loka faaloa atu le isi faasilasilaga lea mai le susuga ma le tofa ia Tele ai o le maketi Samoa 24 11 ia manatua le vaiaso na atu nei ia faapea foi le vaiaso nei e mafai lava ona e vili i le taimi nei pe afai o na e tau saili se saili se po o le a se mea na se tosalia po o se pepa kalo po o se pepa ulu pepa pepa ufi pepa tamo ia po o le a lava se tulaga i ai e le gata i lea o se loan foi se loan ia faapena foi ma nisi o na fia piki fia piki aniani po o le a lava ituaiga maua maua le faausi ia lea ua uma le faausi anafi anafi lea maua le faausi a le sau le faamatalaga ia o lo o totoe ulu taamu fai Samoa i lala nei Glen Innes 41 Farrington Street Fesootai Luisa o le 021 488 520 na o numera na Luisa. Afai na te mafuta mai ana te fia tausami lava i se ulu ia po o le taamu ia fesootai le telefoni na a le tamaitai ia Luisa. O Luisa o le 021 488 520 Manurewa ia o le 363 Mahia Road fesootai Soalo ia numera lea Soalo o le 021 024 16982 021 024 16982 Avondale ia i ina i Maple Street fesootai Pua o le 021 177 7242 021 177 7242. Ia afai na tau saili se ulu le se loan mo le maketi fesootai le tatou maketi Samoa numera lea o le 021 618 042 021 618 042. O le numera lena fesootai ai le tatou maketi Samoa afai na te manaomia se loan faakopi kope lava. Ai ina ua lata mai le Kirisimasi ma tausaga fou amata ona e panic foi le Oe, po le mea na kupu, oe, talofa e. O le mea lava lena e tatau ona fai, o le fesootai loa le tatou maketi Samoa pe afai na te manao e fai sau loan. Le numera lea, o le 021 618 042. 021 618 042. O le taimi lena, ia, tasi lena o tatou faasilasilaga, ia, o lea faatoa taunuu mai o lima i le taimi nei, o le taimi nei, ia, so o la pea mai po o le a se tulaga i tatou talatau, ia, ua foi mai la tā atu le pese le tamaitai o Seta. Pei ona finagalo mai, liliu mai ae toa mai timuga. E, e, e. Ko fele nei foi le liu mai he toa mai TV a e lei i lana. Faafetai lava Liana. Le kaikai ona le mafai ona ta e le mafai ona le taina atu la pese ia ona o le ke mafuka mai lava. Lelei tele mai ta Liana a lelei tele. Ia tele latou na mafuta mai. Taimi nei soloka mai pala tulaga i tatou talo le tau. I nei Niu Sila atoa lava le gata i lea o Samoa, Amerika, Australia. Ia pena foi ma isi atunuu o le lalolagi. Ai se sau sa pese o le talo le tau, se sau se pese manaia gata talo le tau faamolemole. A, se aemaise pese manaia ga tatou talo le tau. A, uhu, sau, fea i ai oe. Lea, pea manaia lea. A, lea. E ala sau tatou pese lea tatou talo le tau. Ia lea manaia bass bass mai foi lele. A, lea fai mai ko inga. Le tua ai. Bass bass mai oe. Bass bass mai oe ia famuliaga. Au ke songa au mai ia. Bass bass mai ia. Lea ua tulai mai au kilani taimi nei ua 10 minute te ai le itula e tasi au kilani. Au kilani, a faatalofa atu latou mai mafuta mai au kilani, e manatua mafai ona auina mai tatou tala o le tau, faapena foi ma tatou mea uma lava ia, ia ona o le lagolago mai, ia so lau ia ka aku nei tatou faasalaga pisinisi latou ia, aemaise lagolago mai lea, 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 lea. Ke pi, o fekau le se story. Fa ma pa se le mai sa story. Sorry, ka le pa ka sa ka ba we. Oh, ya wa wa fa ni ta fa sa vale. Awala ba ni ya fa sa vale se vanga na wa e fo i mai fa sa vale. Man ka ni se se full fit te te destroy man ka. Au sa mai mai back se. Ma fa so so ni mo oi fa pe no so sa. No ti pasi ai no fa to. Ma ta mai tasi tasi ma le percent interest mo tu fa pe no sa. So le lo Jason o lo tasi fa o tasi o le valu o lo tasi fa o tasi o le valu. Ia po o Harry o lo tasi fa o tasi ono i tolu. O lo tasi fa o tasi ono i tolu. Sorry, ma ngai ala sorry. Ora fa ia la pe ni ka ka Ni se man ka ni se se full fit Kevin Stripe. Le tautua faamavavega le White Beds and Furnitures maua koe ka tapo single king size bed i ni tauta feagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa malaulau anagatā mo le faatotogaina lou maota ma lau laoa. Aua e te nofo ai e afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe lau mai numera telefoni le 621 223 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Ela eva ya kapanga lalo ava nei lalo ana eva mai ia Ianos i le mole ke ka faamama mo oe mo le fatuina lo sa fatasi ai mai tu fatusia o ai talafu i se payment ngā fatia i se tasi i le latou finance facility ma le tua aua nei galo mole ke ka se fulu Station Road Penrose telefoni o le 525 3040 525 3040 pe asiasi latou Facebook page mole ke ka mo faapitoa mai aso taitasi. E na o nisi na tatou pisinisi ma kamupani na alu malosi tatou talo le tau i le aso ma le aso. Le tula mai 13 minute o te ae le itula e tasi i nei Aukilani, ia le mavae atu i tatou talo Aukilani 20 tikui le vevela o le ea le taimi nei Aukilani, ia le afu mai Cloud and Sun, o le aso atoa e 20 a couple of shower, ia na e sao lelei lava le sa oso nai timuga le taeao, ia e sao lelei talo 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 20 tikui, ia le vevela tele foi i le malulu, ia na e manaia lava e malulu. Couple of showers, le so, le po ananei 15 tikui, mostly cloud, 7 le po ananei, ma le aso tau 21, ia ana la fai mai occasional rain, occasional rain. Na tele lava laina timu le aso taeao i nei Aukilani. Tala fatu Aukilani. Faafetai lava le mafuta mai Auckland. Ia lea so latu mai po le aso tulaga i tatou talo tau pitonuu uma lava o Niu Sila. Ia lea ua sau o Pelene 13 degree. O se malulu o Pelene ma latou ia. Lea matua timu lava Pelene. O ka ka se timu o Pelene. A Christchurch 14 degree na poa. Aotearoa 11 na poa. O Gisborne e 23 na sulu la. O Hamilton 19. Ia na manaia foi le tau Hastings ia na poa. 17 degree ia Invercargill 17 sulu manaia la na Invercargill. O Marlborough 20 sulu manaia la. O Napier 17 ia na poa. Nelson 16 timu. New Plymouth 26 na timu. Palmerston North 15 timu. O Tauranga 19 sulu manaia la na Tauranga. O Wellington 15 ia na timu. Ia ma Whangarei 19. O ko se timu o Whangarei. Ia na tulaga nei tatou talo tau pino uma lava Niu Sila. Faatalofa atu ia te outou faafetai lau pe na atu te mafuta mai po fea lava po le a lava le mea te mafuta mai. A faatalofa la i le tatou atunuu pele o Samoa, po le a se tulaga i tatou talo tau le tatou atunuu pele o Samoa. A lea ua sau. E lava sau tatou talatau, le 24 minute te ali itula e 2 i le tatou atunuu pele o Samoa. 28 degree ia le vevela ia na tuaoa. O le aso atoa e 30 mai some rain and thunderstorm i na le tatou atunuu. Afai te sauni alu Samoa, ia aua ne i galo, ia na vevela, ia le gata foi lea o na e timo, ia sauniuni ai. Mo le faailoa atu lava e sauniuni ai. O le po ananei 25 na e oso ia mea faakaukau nei ai. O cloudy and thunderstorm, ia ma le aso taeao 30 degree vevela o le ea. O se vevela. Ai timu. O le mea ou te fai atu ai, 30, ae matua timu a le aso a taeao. Talofa atu tatou atunuu pele o Samoa. Ia pe afai te mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai Samoa. O atu na i le tatou atunuu o Ausetalia, ia lea vaavaai atu i Melepone, tatou atu muamua i Melepone. Faatalofa atu i le susuga ia po o le toafa ia Tapunuu na mafuta mai na Melepone. Le gata i lea o le tatou faleaiga na ole. O Ferra Mix Cuisine, numera 10 Railway Crescent. Ia o na e tapuni le taimi nei i le aso, ia faatoa tala le aso taeao, aua ne i galo le aso taeao. Alu i asiasi ai i le tatou faleaiga na o le Ferra Mix Cuisine, numera 10 Railway Crescent, i ina i Broadmeadows i ina i Melepone. Faatalofa foi le tatou fono fautua, toafa ia Fuga, Ioane, le gata i lea o le latou komiti, ia ma i latou uma lava na tatou fono fautua. Le gata i lea o latou uma lava na, i latou uma lava na mafuta mai Melepone. Ia, faatalofa atu ia outou. Faafetai le mafuta mai. Tulai mai 15 minute ma te ali itula 16. Minute te ali itula 11 ina i Melepone. 15 degree na te puaoa, o le aso atoa ia fai mai some cloud then sunny. Na puaoa foi Samoa. Faatalofa atu mai te faavae, na foi mafuta mai ina i Melepone. O le po ananei 12 degree na te puaoa ma le aso taeao 21 susulu ma le la ina Melepone le aso taeao. Faatalofa Melepone, faafetai le mafuta mai. Tatou atu ina i fea foi i Sydney, Australia, Sydney. Lea sau Sydney, ia, se ka ko pele atu la mai tatou talatau na Sydney, Australia. A fena te mafuta mai Sydney, faatalofa 17 minute atu la 11 na Sydney, Australia. Taimi nei, 21 degrees sulu ma le la. O le aso atoa 22, o le po ananei 16, i ma le aso taeao 24. Ka se mane le tau na Sydney, Australia, le so le aso taeao. Se ka kwa ina i Brisbane, i le mea na mafuta mai tamaitai o Iliana Malaemi. Lea ua sau tatou Brisbane. Ia, Brisbane, fai lava sina, fai lava sina tuai o le latou taimi. 17 minute ane tuna 10 na i Brisbane. 30 degree vela ea, o le aso atoa e 34. O kai. O ia, ua e fefe ai kai mumu latou. Te wari, te wari, ia kanaka wa la ko mumu mai so. Ke o ki ke ko mumu mai sasi. O le po ananei 17 degree, ia le aso taeao 30, o le so, o ka kai, 34. Ai le ma se hawa la very soon la na Brisbane. Ai mo kwa vela o Brisbane. Talofa atu Iliana Malaemi. Le gata i le toatele o latou nei mafuta mai Brisbane. Tala mafuta mai. Kwa ku ngai Perth, Australia, ia le mea foi toatele latou na o mafuta mai ai i luga i le tatou alaleo, Single Radio website. Na toatele o latou na mafuta mai. Perth, Australia, 14 degrees sulu ma le la, le so, 18 minute le itula 8 i le taeao. Le aso atoa nei 22 sulu ma le la, po ananei 12 ma le aso taeao. O ko se mane o le tau na i Penrith. Sulu ma le la, ia na foi 20. Fai ka vela titi, ia na manaia lava e le fea vela tatou Brisbane. Fefe. Ka kwa kuro ina Amerika, ia po le aso tulaga i ai tatou tala le tau ina Amerika, lea ua aso sa lenei Amerika, ia na masalo na e tele lava i latou na o lo o atu i Sapati, ina i San Jose, ka waku ina i San Jose, California. E tula mai 18 minute ane itula e 4, 18 degrees sulu ma le la, o le aso atoa nei 18 sulu ma le la, po ananei 7 ma le aso taeao, e la 19, na manaia le tau ina i San Jose, le sa nei, ia latou, ia latou tele o latou nei ina i San Jose, California, na o lo o sauni atu latou i mo taaloga, ka uma mo sauniga lotu, ia na atu o latou i taaloga foi. Ka kwa ku ngā i Long Beach, ia le mea le toatele latou le mafuta mai, Long Beach, le ua sau, le sau. Long Beach, le titilo atu i le taimi nei. Le 19 minute o te ale itula e 4 ina Long Beach, 23 degree vela o le ea o le aso atoa 25. Ia na timu la le po ananei 12 ma le aso taeao. Sulu ma le la ina Long Beach. Le aso a taeao. Ina tulaga nei tatou talatau Amerika. Masalo o tulaga uma lava na tutusa uma lava taimi ia o pena foi ma le tau o i ai. ina i Amerika. Faatalofa atu Amerika, faafetai lava le mafuta mai. Se pela koe vaai pe a tulaga i American Samoa latou. Si matou American Samoa po o le a tulaga i matou American Samoa e tutusa le tatou taimi. Na le pau o le mea e eseese ai tatou ma American Samoa, ia ona o le aso. Ae tutusa uma ko tatou taimi ma American Samoa. Lea ua vaai atu American Samoa i le taimi nei, ia lele fai mai e o le vevela o le ea na i ai ina i American Samoa i le tele i le taimi nei, tele o vaega ina Amerika Samoa, 29 degree le vevela o le ea na i ai. A latou taimi nei, 20 minute atu la tasi i le aso sa lenei a latou. Faatalofa atu American Samoa, tai o le mafuta mai. Ia na, tatou tala na le tau. Ia pei ona e filifili mai, ia lea sa uiina atu ia ona o le lagolago malosi mai ana ia tatou company nei. KP, o fekea le se story. Fa fa pa se le mai sa story. So e ka le fa fa ka ba le. Oh, ya wa a fa ne ta fa sa vale. Awa lava ne e fa sa vale se vanga na wa e fo mai fa sa vale. Man ka ni se se full fit to take this right man ka. A sa ngai mai pek se. Ma fa so so ni mo oi fa pe no so sa. No ti pasi ai no fa pito. Ma ta mai tasi tasi ma le percent interest mo tu fa pe no sa. So le lo Jason o lo tasi fa o tasi o le valu. O lo tasi fa o tasi o le valu. Ia po o Harry o lo tasi fa o tasi ono i tolu. O lo tasi fa o tasi ono i tolu. Sorry, ma ngai ala sorry. O la fa ya la pa ni ko ka vale. Ni se man kau ni se se full fit to this tribe. Le tautua faavavega le White Beds and Furnitures maua koe ka tapo 5 king size bed i le tauta feagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina lou maota ma laulaoa. Aua e te toe nofo ai e afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, le ma lau mai numera telefoni le 621 223 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Tena eva ya kapanga lalo eva ni lalo ona eva mai ya yanos i le motorcade cars fa ma venga mo oe mo fatu lo sa fatasi ai mai tu fatusia o ai talafu i se payment nga fatia i se tasi i le latou finance facility ma le tua aua nga le motorcade cars e Fulu Station Road Penrose. Telefoni o le 525 3040 525 3040 pe asiasi latou Facebook page Motorcade Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Na nisi na tatou pisinisi na pei ona faafofoga mai o lo o lagolago malosi tatou tala o le tau. E pei ona faafofoga mai. Le solo pe vaavaai atu la tatou pesi mo manao le sa manao mai tamaitai o Atasa Tasa o tai lava mafuta mai ia le lo ke ka mai le pese le pe na manao ai fai mai si Walesi Iesu ua soifua mai. Solo ke vaai pe mo se pese faapena le susuga ia Sivi Vaega Walesi. Ia le sao le Iesu ua soifua mai ia le sao le tamaitai o Atasa. E fia kele Atasa e alu luga o le YouTube o. Faalogologo ai pese la kele pese la sau le. Tasa, lelei kele oe faalogologo i luga o pese na magaia kau mai na iloa le maua. Leaga lea kele ma le iloa le pese. Ia mafekai le mea ke oe le logologo mai ma kau mai. Ia lea ma iloa ai le pese lakou ia faapea ai e le se pese faapea a le susuga ia Sive. Ia a le fai mai, Iesu ua soifua mai. Ia la le manaia tele le pese lo atu i le la sikipi lo kako mea le kuaku lo luga. Le ua sau le pese ma le susuga ia Sive Vaiga Valesi. Iesu ua soifua mai ma luna mai mai te tasa. Kai o le mafuta mai. Wai au e fefeka i anga. Yes, man! Merry Christmas! Ai fefele mana ia na pese pe mana matimata ya tasa le ki yo fo isoli. Sole. Le ma i pese ka mai kai o tasa sole tasa. Ma mi ya le pese. Le ma i pese o tasa. Ma kwa le ma i ya pese oi. Ma lo la ma ke pi lo mi si lo lo tasa. A mi si lo lo tasa i sa fe. Le ma i pese o tasa. Le ma i pese oi. Ma ne te tasa o ka kalma ne la pese. O le tala sa'o a le tau atu ke pi e ofo ia te au ia. Matua le ma ia ni pese o e tasi. E fere mana ia la pese. Tala whātu vaega lea e iai ia e Uliana. Fai mai a lelei ke loke pi. Lau whalau so'o neva moku moku. Lelei whafetai lava Uliana. Pena fai mana koe tuale leo mafuta mai. Janelle Junior kapala tonu. Hai Uliana. Wha hai solo te mai tai. O. Mamafa fo te mafutanga la tu ia o tona i le soa. Kai a te fere mamafa o tona i tātou. E masi a tātou nei American Samoa e mana tele e siu siu pipi. Ia mana tele o mea ai lolo. Ai ke pi. E se mea o iai o fiafia. O le se mea i ka kou a kau sami a. A mau ari fiafia. Ia pau lava mea ia. Ka mawhai whai le ka kou i kau sami i lava i le. Au kuanga e bako i ngā. O, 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 o. Aua lava ni e whai mai o whakuanga. Aua lava ni e whai mai o whakuanga ke pi. I te mea whai whakuanga oe a o ke me whai o whakuanga le whai a. A ia ko whakuanga. Te whai. Nā, ia whai whakuanga oe ke pi. Mea lava ia kau mua mua ia kākou kau sasami ia kākou soifua. Aua kākou soifua ia kākou sami. O kau sami lava ia. Ia maua le soifua. Ai o kākou kākou soifua ia kākou sami. Nā la a. Sina mea mana. Sa ka sina mea sa ori ke pi. Ia fautuaga e avatu i ia a whai a teletelia. Ia pe whai ona ia ia uia never taimi. Ua maka lava ona o Ako ko filifili foi lele a o tele i a o tele i alu e fai se mea ai foi se vange faafofoga tau tunu. E mo mo ma fa fa po le mea ai. A mo mo fa mea ai foi lele mea ai e mo ai se fu malo ina mo ai malosi. Ia le pi o aso la o kalabou se mea la. Oso al mea le fasa ai kule mea ai ane le mea se vange faafofoga tau tunu. Po le ala mea tau atu ai ai. Au taimi nei, ia ua maka ia i ona le faasolosolo foi lele na matutua tatou. Ia pei foi le tulaga la e pei foi le ua mafaufau. O le a le mea ai nei i le taeao. O le a le mea ai i le lunch, o le a le mea ai i le dinner le afiafi. Pei o tulaga la e mafaufau e faapena. Ia, e kausia ia o avatu i na o tusa ma tatou na lagona. Ia, ae o tulaga na ua i ai matou le mata faasolosolo i te matutua matou. Ua maka mafaufau po o le a le mea e tatau ona ai. I mafaufau foi e taumafa e maua ai le soifua maloloina. A o le pese lava lea na sau agi, so e se manaia o le pese a le tamaitai. A le Ne mai le pese a tasa! E le mai le pese a tasa! O lava loa lava iloa a tasa le mai na pese. E na whai mai tamaitai a tasa o le YouTube lava kākou. Sorry. Talofa Taniko Ngango, talofa Besti, malo le faatasi mai a KP. Oi, ia le faatalofa ia Uliana ma la ini. Ai langa Besti lea. Ah. Ole na se le se. Wa e ngā mea se o Besti se ma ngā mea o Besti. Kare i go se o kopo ngā mea o Besti. E la ka aku pese ka mai kai ngā pia mo ma mai ai. La fa pese ka mai kai ke pi. Te pese mai fuli mai lo kua. Ai ko mai ki munga. Ai kai lo lo fa. pa kua, wai fefe, ia, ia. Mai fuli mai lau kua. Ae pingi loa le pa lua le fa, pingi loa, pingi loa lua le fa, le pa kua pe a fuli mai. Oi, na, afai, aua ne toe fuli, afai fuli mai le pa tua se isi ia te oe. Aua lava le toe mua lena tagata e toe foi mai ia te oe. Afai, afai ua e falu, alu, alu, ua le lau nofo, le lau nofo a. Ia, e pei o le isi pese foi lele, nofo ma kaufogofogo o lou faku. O le aga toe lea o lea lau nofo, tapuai atu ou faiva. Yes. Faamaliana susuga na Felisa Mikaele ma le pese na e a Fulimanu tua ae tomai timuga e pei ona molimana mai ai le tamaitai lena o Iuliana Malaimi. Faafetai Iuliana Malaimi mo le ma mo le pese matagofie, faafetai lava a KP. Ia faafetai lava Iuliana, le ua ma fai mai puki. Ma faapaka ai ma masi. Ke me ma mea fai e kimi ka ko le pese na. Faafetai lava Iuliana mo le mo le mai o le kaimi ke le na ma ke oi e fai ma kofe. Ma fai ma ma ki. Ma ko le ke ma me ma ka mo ma isa o le ina kua. Ai ka ko le pese ko mai kai. Kai lava mo le pese umi. Na ma le te na pese. Ia fa mai tamatai e niu sa o le upo pese. Ah, fa mai ia my favorite song la mai. E no pe se amo favor i le tamatai le pese le kipi. Fuli mai lo tua ae tomai timu. E se si o fuli e ka tai pokalame lea pe a tā le itula e 2 se vanga se pa e le itula e 3. O i ngā o le a fesili atu ai Lauliana pe ai se aha lava. O fiafia ai o ia i lea pese. I se mafuaaga. Ah, tau mai. Tau mai, tau atu, tau ifo, tau ane. Ale ke pi. Kau mai, kau mai a mākou po ai, kau mai le igoa. E sili ai le kau mai o le igoa, ma ko iloa ai la ia lea, kau mai le igoa po ai le kamaka lava. O, mai no kua ia ai, kau mai le igoa. Lea ua vaai atu lau taunuu mai le pese tamaitai faavae lo apu malo truth. Ia lele, ia lele, ia manaia faatalofa atu, faatalofa atu vaega le mafuta i Tiniu, faafetai lava Tiniu, ia mpena mau le tamaitai Uliana, ia matou tele latou na lo mafuta mai tele o vaai atu i faafetai lo mafuta mai. Taimi nei, ia lea sa lako vaai pe le pese ka mai ka ke de. Mai ka faavae. Mai pale alii o viiga Christmas track 4. E. Manaia tele, ah, lea sa lako vaai pe le pese mai pale alii o viiga, ah, ia lea la lako vaai. Ah, taimi nei, ia sa lako e koe fa ake kua lava nei tatou pisinisi. Apa na te mafuta mai. Au le galo na asiasi le tatou manu kauni. Le le. Ke pi, o feke le se ta story. Fa ma pa se le mai sa ta story. So le ka le ma ka sa ka ba le. Oh, ya wa wa fa ne ta fa sa vale. Awa lava ne ya fa sa vale se fa na wa e fo mai fa sa vale. Man ka se se full fit te te destroy man ka. Au sa ngai mai pete se. Ma fa so so ni mo oi fa pe no so sa. No ti pasi ai no fa to. Ma ta mai le tasi tasi ma le percent interest mo tu fa pe no sa. So le no Jason o lo tasi fa o tasi o le valu o lo tasi fa o tasi o le valu ia po o Harry o lo tasi fa o tasi ono i tolu o lo tasi fa o tasi ono i tolu. Sorry, ma ngai la sorry. O la fa ia la pe no ka vale. Ni se man kau ni se se full fit Kevin destroy. Le tautua faamama le White Beds and Furnitures maua moega tapo 5 king size bed i ni tauta feagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa malaulau anagatā mo le faatotogaina lou maota ma lau laoa. Aua e te tau nofo ai e afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe ma lau mai numera telefoni le 612 23 193. The White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Tena eva ya kapanga lalo ava nei galo ona eva mai ia Ianos i le mole ke ka sa faamama mo oe mo le fatupeina lo sa fatasi ai mai tu fatusia o ai talafu i se payment ngā fatia i se tasi i le latou finance facility ma le tua ava nei galo mole ke ka se Fulu Station Road Penrose, telefoni o le 525 3040 525 3040 pe asiasi latou Facebook page Mole ke Gas mo faapitoa vaiaso taitasi. E na nisi na tou kamupani pisinisi na lo faasalalauina o le tatou alaleo ia te faatalofa atu foi nei tatou kamupani. Taimi nei, e sa pe ka ko pese tamaitai o Pale alii o viiga ma le pese na pen fa tamaitai faavae o mai e ke lo pe ale pese si lo lako pe ka ale ko ko pia mana ia le pese. Ah, la te vai atu e pe lava mana e mai. Tuli e Satani. A mata sa pese lea, ia, mo ko vai pole atu mo inisi o mea o tupu i nei New Zealand, pe na fole tatou atunuu Samoa. O ka ko le pese tamaitai Tiniu June, lo tunu, please, pe mawhai ka mai le pese Sam Tun Kun, o le alofa, seki. matua E te toe tupaloa e le tupu Suli suli, suli suli, suli a se le fili Sali sali, le ala, e usi ai lo wanaga Yesu o loko manako, sali sali i e to'i lalo Se soli, makua se soli, suli pala le fili. Siano, sumau, lowo, sue mai mau. Ua mau, mai sali, faatoi, o koe i le au. Wauosi, faamalosi, galulue, faamaoni. Sule, falala galuega, taua mo faatasi le avega. Aua e te toe tepa, i ai nei e toe vaivai ai. Ia e manatua, e te toe tupaloa e le tupu. Suli suli, suli suli, suli a se le fili Sali sali, le ala, e oti ai lo agaga Yesu o loko manako, sali sali i e to'i lalo Se soli, makua soli, suli pala le fili. Suli suli, suli suli, suli a se le fili Sali sali, le ala, e oti ai lo agaga Yesu o loko manako, sali sali i e to'i lalo Se soli, makua se soli, suli pala le fili. Na, o le tasi na pese, okay, lo pe ia se se pese le ta atu te mai ta fa vai fa vai ia ka se pese Christmas le mala mai te mai ta fa vai ia panga le o te la o mau atu pese na pa le inga i lungo i fa malua te mai ta fa vai i ono le te vai atu e le ia ta te mai tuli e fa mai no te mai ta pese na mai tuli e se sa ta lo to 1 minute le tu la lua to ta le lua ia no atu ta programa na le vili ma le kali kali te mai se ka ko mai pola atu la e ta to news ma ta to pelo sa ma tatou news na na watu la lea wina atu ia le pese pelo na ma te oti niu pese na fai mai ia Sam Junko lofa pe uma le tatou tatou tala ia ku le tele o ka le mea o le tala mea o le news le vatu le tatou atu Samoa lea o te vaavaai atu i ai. Ke pi, o fekau le se ta story. Fa fa pese le me sa ta story. Story ka le ba ka sa ka ba me. Oh, ya wa a fa ni ta fa sa vale awala ba ne ya fa sa vale se ba na wa e fo mai fa sa vale man ka ni se te full fit te ka destroy man ka a sa mai mai pet se ma fa so so ni mo fa pe no so sa no ti pasi ai no fa to ma ta mai tasi tasi ma le percent interest mo tu fa pe no sa so le no chase o lo tasi fa o tasi o valu o lo tasi fa o tasi o valu e po o Harry o lo tasi fa o tasi ono i tolu o lo tasi fa o tasi ono i tolu sorry ma ngai ala sorry o fa ya pe ni ko ka mo Nissan Manukau Nissan te full fit Kevin Stripe. Le tautua faamavaega le White Beds and Furnitures maua koe tapo 5 king size bed i ni tauta feagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa malaulau anagatā mo le faatotogaina lou maota ma lou laoa. Aua te toe nofo ai e afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe ma lau mai numera telefoni le 612 23 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Tena eva ya kapanga lalo ava ni lalo ana eva mai ya yanos i le mole ke ka faapena se faamama-avega mo oe mo le faatupeina o lou sa, faatasi ai ma le tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia e se tasi i le latou finance facility. Ma le tuaauliga le Motorcade 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040, 525 3040, pe asiasi latou Facebook page Motorcade Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Ena, o le nisi na o tatou pisinisi na e pei ona faaffofoga mai, ia latou na o lo o lagomalosi tatou news e pei ona vaavaai atu ai i luga i le tatou so lo vaai po o le a tulaga i tatou news e pei ona vaavaai atu ai i luga i le tatou lea lea. Ia lea ua vaai atu i le tatou news muamua, ia so lo vaai po o le a se tatou news manaia lava le muamua. Manatua lea ua tele lava tatou news e tilotilo atu i ia lea so lo vaai po o le a se tatou news ia mai le tatou atunuu pele o Samoa. Ia lea ou te alu atu i Samoa. Ia, Samoa Prime Minister, lea fai mai le pa Samoa Samoan protester forgive but not forgotten. Ngā la ua faailoa mai e le afioga i le tatou Palemia, e la ua ia faamagalo i le aualii e toalua e Ninja ia mai Brisbane, ua faamagalo i ai. He said he has forgiven the two suspects who verbally abused him in Brisbane earlier this month, but they will not be forgotten or forgotten, forgotten, forgetting. Ia na, tulaga na ia, ia le mafai ona faagalo ia te ia le mea sa fai e le aualii lea. Ae ua forgive ia, ma e le galo. Due to state protest during the launch of Samoa Airways flight to Brisbane, they shouted abuse and threw items at the Prime Minister, including the uncooked pig head. Tuilaepa was unharmed. He said paramount concern was Samoa at home and abroad remain calm with peace and the rule of law prevailing. The Prime Minister called protest a childish attempt to embarrass all Samoa, which failed miserably. Na tulaga nei, ia, na ua ta'u mai lava le Palemia, ia amioga e sa fai e le aualii ia, ni amioga a ni tamaiti, amio faatamaitiiti a. Na fai mai le Palemia, ua ia faamagalo i ai, ia ae le mafai ni galo. This tatou news lea, more Samoan church minister face charge over tax. Ia, o lea te vaavaai atu i, ia, lea faatoa taunuu nei mea le tatou news lea pe sao ea, lea fai mai. Samoa Ministry of Revenue intend charging another 8 church minister this week of failing to file tax return. This come after 8 were charged last week. Ia, na ua uma na molia le isi valu i le vaiaso na uma atu nei, ia na la ua toe molia le isi valu. Ia, faagasolo tai valu i le vaiaso. Ia na la ua uma na molia le isi valu. Ia, Samoa Observer report, the Minister of Revenue, Talavea Teo-Hunt, say the government will not back down over the law requiring church ministers to pay tax on their lofa. The offering they receive from church, now he said the rest were being stacked because of court schedule. Na la ia tulaga nei. Ena pei ona i ai o le Ekalesia lea, Faapotopotoga Kerisiano, Congregational Christian Church of Samoa, voted to defy the tax that was introduced in January. All church denomination had compiled except CCCCS. So that's it. Ena fai loa le Prime Minister. Ia, tele uma Ekalesia na ua lagolago uma ia ma galue faatasi ia ma saini latou konekarate ma saini uma form, fill form tax ia na se vagana lava le CCCS ia po le Congregational Christian Church of Samoa. Ia tasi na tatou news lo atu ai. Wala vai po le tatou news le iai. Ia na, pau lava le tatou news lau iai, ia so lau ka ku le pese tamaitai lea o ia o le nisi news uma ka ku tatou news na, so lau ka ku le pese pe mo na mai tamaitai o ko pese. Le fifia faaletonu mai loma le tatou e talofa e. O ka ko pese tamaitai o Tiniu, Tiniu, ia ona koe ka ku lau pese pena mo mana mai ai, ia mai sunga ia Mr. Cowboy. E whaavava O le tina ma le te ma i le aiga O le alofa E mafutaga E fusi fusi ai o oe mau le neolaga O le la o le fufuaga Le fausia e le faaola E maua pea le fealofani Le sao tuga O le alofa Le onusai Pe au mai o fai meta ma pua punga O le alofa Whaavaele tua E le o le tupe o le oa Au le fia fia O le la o le fufuaga Le fausia e le faaola E maua pea le fealofani Le sao tuga O le alofa. O le alofa E whaamagalo Le tasi le tasi Aua o lo tau E mai le langi O le alofa E whapalepale O le nei olanga E le tuna pea Pe o le tafe o mai tafe O le la o le fufuaga Le fausia e le faaola E maua pea le fealofani Le sao tuga O le alofa. Ai, o se mai. Suliveta Kurene ma le pese matagofie na e pei ona e faafofoga mai ai ia na sa tataina atu lau tulai mai ua 5 minute le itula e 2 e ua oo foi le tatou polokalame lea ae masani lava ona auina atu pe a ta le itula e 2 ia i le va o le 2 ma le 3 ia o le vilivili ma le kalikali ia matua mafai ona auina mai tatou polokalame na ona lagolago malosi mai a le tatou tatou kamupani lea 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 lea. Kepi, o fekau le se ta story. Fa mai pa se le mai sa ta story. So le ka le pa ka sa ka ba le. Oh, ya wa fa ne ta fa sa vale. Awala ba ne ya fa sa vale se ba na wa e fo mai fa sa vale. Man ka ni se te full fit to take care destroy man ka. Au sa ngai man pack se. Ma fa so so ni mo oi fa pe no so sa. No ti pasi ai no fa to. Ma ta mai le tasi tasi ma le yo percent interest mo tu fa pe no sa. So le lo chase o lo tasi fa o tasi o le valu o lo tasi fa o tasi o le valu ia po o Harry o lo tasi fa o tasi ono i tolu o lo tasi fa o tasi ono i tolu. Sorry, ma ngai ia la sorry o la fa ia la pe ni ko ka vale. Ni se man ka ni se se full fit to give destroy. Kepi. Ia, o tatou kamupani na lo malosi tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali. Afai na te mafuta mai. Ia, vi, ui ka fai koe sau foi, ua uma, ua uma e, so ma sau lava ua uma, ua uma tatou, ia, ua uma, ua uma, faamalulu atu ai, ua uma, ua uma le tatou tala na na uiina atu, ia na te faamanatu atu lava le tatou, fe, fe, alu lalo, mea lea, o kai, ia, so lako mai. So faamanatu atu lava le tatou Manukau Nissan na, foi na te mafuta mai. fai faatau sau sa, ia mani galo, i Kilisimasi lava ia le walata mai. Faafefea na te manao, te manao tia tia se taavale 2018, ia lau kala sao ia oe, feikai ai, faataitai ai, e ese le manaia. Manaia ia lou tietie atu, sawa sawa, e le gata i le alu lelei, ia le manaia ia, e ke le koe, e ke le koe a fai no me kau ki ngalo ulu te alu e fai, ia le mea ua faaletonu le a, le a, le a, le a, le a, le a. Pei ona i ai tele o taavale tuai lea i ai, ia feoai ai, lalo ai pe le auala, ia aemaise lava le taimi nei o le timu, ia o le taimi o le Kilisimasi. Ia o tatou uma lava tatou te le manao lava ae pe se taavale, e toe alu atu ai foi lena tupe e toe fai ai. Ae afai e te alu faatau lau taavale fou mai ina i le tatou Manukau Nissan, 17 Governors Drive Manukau, ia mai lau taavale, e le gata ina aumai lau taavale i le tau pito i sili ona la taugofie 1.9 interest, e le gata i lea ia te alu ai le faatoa amata ona togi lau taavale i le tausaga fou i le 2018 ia Aperila faatoa togi ai lou sa. Ua lava la ne i galo ia te oe le tatou fale taavale na Manukau Nissan. Aua na te mafuta mai i luga o le tatou alaleo o le tatou let's just do this. Ia ona e alu le ina faatau sau sa ina ia le gata le pau le tau 1.9 interest ia faapena foi faatoa togi tausaga fou ia Aperila. O le taimi nei ia lea ua tala atu tolaina te vili mai ai ia pe ona e tatou polokalame na vilivili ma le kalikali ia i luga o le tatou vili mai lau telefoni ia pe afai le te mafuta mai nei Niu Sila o le a le numera au faamolemole vili mai ai latou na o lo o fia vili mai nei Niu Sila. E so la ko lau numera la te le manatua lau numera. Fai lava le tele o numera o te le manatua. E uma lava mea. O tau faaletonu lau memory. O le faaletonu le memory a ka oke pi. O ba faaletonu le memory o oi. O ka galo galo mea. Mata galo galo. Manatua vili mai numera le a o le 021 022 05 337. 021 022 05 337. Waku 021 022 05 337. Te vili mai ai ia e se foi mbele faasoa po o le a se mea na tuu ai se mea ke faasoa i lenei aso. O le tatou faasoa, ua nei le gakoa ai le 79 tausaga o le tamaitai o Tina Turner. Ia, o le a sau oe lua? O le a sau oe lua mafua ai 79 tausaga o Tina Turner? O le a sau oe lua mafua ai le malosi o le soifua o le tamaitai? O le a se mea, ia, o le a foi se pese Tina Turner e ke fiafia i ai? Ka, Tina Turner, atoa nei le so le lana tausaga lona soifua le 79. O le a se pese te fiafia Tina Turner? A le gata i lea, ia, o le a se mea ua e iloa ai, ua mafua ai ona au. Ia aulia Tina Turner le 79 tausaga. Matua ka mai kai lea Tina Turner. Lea sa aumai le fatugao se vane faafofoga tatou le lona toalua inoa ia Ike Turner. Ia ma ola ai o ia. Lea e ola mea taimi nei. Tatou numera te vili mai o le 021 022 05 337, 021 022 05 337. Vili mai tatou numera ia a le gata i lea mese mese mai pe ke mese mai pe vili mai luga le tatou mese lea e Samoa le tala le Loa Pay, e tafai friends ma luga Loa Pay, faapena foi ma luga o le tatou lau aua pay ta'u tava lili fau feagago e na e te mese mai ia a taimi nei ua atu ai le pese tamaitai o faavae o apu. My beautiful woman. So la pa ka ku pese lea faatalitali te me te vili mai. A vili mai lo taimi nei faamolemole lava a vili mai, vili mai. E leai lava se mea e ke le vili mai. Ana pese my beautiful le ua sau, le ua sau. Ka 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 ku pese lea ia o faatalitali ai le taimi e te vili mai ai. Huhu! Le 11 minute ale tula 2. E o sau foi le fia ai le mea le pese pese KFC e fia ai se KFC le taimi nei. Ah la. Fia ai se KFC. Oh yeah, hello. You're ringing up for the phone number for Semisi Sole. I apologize because I cannot come for the telephone now, but if you can leave a message and a short details, I can bring it back to you. Thank you very much and appreciate it. To you. Yes, she's such a beautiful woman, and she has so many wonderful men. And when she goes to the marketplace, she will leave all girls at home. Oh, and she walks like a lady, like a lady that likes me wild. What makes you start your conversation? Every one of your friends has got a chain. Beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman. We drive you crazy. Look here, and here comes Billy, and he's one of her loving me. He said, hello, friend. Then I began to tell a story about this beautiful woman that I've seen. Until he turned to me and said, seems like every woman is the same. And I shake my head and said, no, let me tell you, Billy, I can't believe every woman could be the same. See, Lord, I'm a beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman. You drive me crazy. Look here, here comes good old Sam, come to town, met this girl, fall in love. I'm the girl, keep driving me crazy. She just acting like a lady for a short time. Oh, she walk like a lady, act like a lady around the wire. I know when she can walk up, then she can start up, then she can play, then she will get everything that my clothes. Beautiful woman, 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 you drive me crazy. Oi, talofa e, la mo tupu tatou pese, e e se agi pese sole a. Na pese na pe na faafofoga mai e tasi na pese na manao mai tamaitai o Faavae, Faavae, i faafetai lava mo le manao mai tatou pese nei. Ia le so la ko ia fefe ia le so la ko kaka le fo lava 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 tana mai tatou pese na. A kaka mai pe tatou pese la fa tali tatou fala. A na lo tala pe tatou laina te vili mai ai ia fa fa na te mafuta mai. E ke vili mai le tatou fesili na fesili talofa le susuga Semeli Gafaga sa vusa tuaumu le mafuta mai tatou Sky. O le fesili, o le fesili ma oe, o le a le mea ua mafai ai ona oo le 79 tausaga o le tamaitai o Tina Turner. Ia o le a foi se pese Tina Turner e se lou fiafia i ai. Se vili mai alii. E fai le se vili mai e la kwa ku tatou musika ia e wa tale foi se vili mai a ia langa nei tu atu tatou musika sika kwa ku le pese matamata Mary Titan tu Mary Titan ala mafuta mai le aso taeao a e pe ona i ka kwa ku e ka ku pese Mary Mary Masila pese matamata Mary Titan ia a me se lava latou na o tau mafaufau foi o e ia a foi o mafatia te lo mafaufau nei taimi o tiga loloto o si mea te le fiafia ai. Ia o te whaia lea mea. Lea mea, o le pule le ola. E pea ona whai matamata Mary. Aua, aua lava ni e whaia nā mea o le pule le ola. Ae pau lava le mea whai ia o le tatalo. O le tatalo, ia ma le anapogi, o whai e mea uma. 10 minutu tali tula e lua, tali pesi tatou valaau. Se o tau pe lou fatu. Oh. tukulene ma pese na fai mai o le feloaiga i le ea ina ua tulai mai le tatou taimi lea ua 20 minute le tulai loa. Ia faafetai loa mo le tatou valaau. Ia a lea ua faalogo atu ua sau tatou valaau. A lea pei lava ua sau tatou valaau. So lava mai po lea po tonu mai tatou valaau. Ia pei lava lea se loko muamua e fai le tatou live le avatu po o ke le po o ua ke le faatali mai la. Talofa atu tamaitai lea o Faavae. Talofa Faavae. Faa mai. Faavae. Faavae. O lagona mai, lagona mai Faavae. Ia, ia la ua maua. Fakai mai Faavae so la kula vai ku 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 ta le ka le ka aka lea ku ku le ia lo sau lo sau ta ta ia fai singa silou mai. E fai lava singa silou mai o le ata Faavae. Faavae, o le a tulaga nei oe nei taimi. Ia, ia. Ia. Ia, Faavae, o maua mai, o maua mai. Ia. Ia, Ia, ua maua o le a le tulaga nei oe nei aso, o lena e te pisi po o lena e le faalepisi tele? Ia, ua faatalofa atu i lenei aoauli, i le alofa ma le agalelei o le Atua, faapea ona aulia mai lenei aso matagofie. Ia, o le o le aso lenei, ia, o lea sa ou drive, sa matou atu ma nisi o le aulotu e fai nisi fuafuaga o le o le lotu, ia, ia na lea lea ua ala ai na on atu i tua ona o lea sa drive ma faalogologo atu i le musika o le polokalame. Lelei, ese ma lelei o oe, ia, e tau loa mea faalelotu, ia le gata o lea sa ia anafi tatou i le lotu, ia na foi ua toe toe oo foi le aso Gafua latou, ia na lava e iai, na la iai, na la piipii lava lou mafaufau i le lotu, a e pei ona i ai lenei aso na na e pisi ai, ia e te le o pisi ia mo se mea lava mo oe a ia, a na e te pisi mo le fai o galuega i le mea lotu, ia aua le faatinoina o galuega e pei ona ua i ai le finagalo o le Atua e pei ona tatou i ai i lenei lalolagi, ia e pei ona i ai le tulaga lea le o. E masalo na o oe le teutupe o le Ekalesia, na e alu e teu se e fia foi seleni po o se miliona na ua avatu loa le faatuatuaga a le tatou Ekalesia e te alu e teu. Ah, Faavae. Leai, mo le, mo le faafesili, leai e le o au lea teuoloa o le Ekalesia, o au ona o leaga manaomia au ona mo te o ma nisi auvaega e le e le iloa e le auvaega lea drive le lei mea o polokalame lotu, leaga la e faigaluega le auvaega e patino ia i latou, ia a le la ua ala ai na alu au ona ou te alu e drive e ave le auvaega i e fai nai fuafuaga ia o le Ekalesia, ia lea la na na on on atu ai loa i luga o le tatou people app, faalogologo atu ai i tatou musika. Tai lava, ia na, afai na te mafuta mai, ia lea sa, lea, lea lava e faamanatu atu lava i le tatou nuu, afai na e te pisi mai luga po o tulaga foi lea e le mafai ona e maimoa mai, ia na o lo o i ai lava ia tatou tatou alaleo na e lua o luga o le tatou Simple Radio app e te alu e download e pei ona fai e Faavae, ia ma share te loa Samoa Radio Tala, ma e mafuta mai la e 24 itula 7 aso o le vaiaso le tulaga na, e lava luga o le tatou website. Ia, ae afai lava te na e te le o pisi, ia mafai lava ona mafuta mai. Talofa atu susuga ia Semeri le mafuta mai, faalofa Semeri, faafetai lava le mafuta mai Semeri, ia masalo na o lo o o break mai foi le susuga ia Semeri ia mai galuega na e feagai o ia nei taimi. Faavae, ia a la tao, e e le kafesili le o le mo le tatou Nissan, manatua le matou Nissan o lana malosi tatou tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali. Fesili ia Faavae, e te fiafia i le pese a tamaitai lea o Tina Turner? Ia, e sea, sea ou faalogologo ai i pese a tamaitai pese lena. Ia, e sao lelei lava, ia, ona o le o le tamaitai, ia, o le pese tele, o le pese palagi, ia, ae e te silafia tausaga o Tina Turner i le taimi nei, Faavae? E pei lava lava o leai, pei lava lou faamatala fai mai e 79. Sao lelei, 79 tausaga o Tina Turner i le taimi nei, ia, ae ae o lo o maua pea ia le malosi atoatoa. Ia, o le Faavae, e le, e, e, e le a sou silafia i ai, o le a se pese Tina Turner e ese lou fiafia ai, ae le gata foi i lea, o le a le mafuaaga ua au ai tausaga o nei tamaitai pese, ia ae manatua foi o mea ia o tagata pese, ia o le tele ia o drugs latou faaaogaina, ia aua foi le maua ai le malosi o le tino, ia ma le tele foi o le tupe latou ia, ke po a mea la fai i le tupe, a, o koe tele loa tupe le tagata. Ia, o le iloa po a mea la fai fai fai. Whaka mai ka drugs nga, aumai mai isi cocaine nga, aumai mai isi marijuana nga, aumai mai ka alcohol nga, a, Ia, ua le iloa po o le mea na fai le tupe ua tele. Ia, a faavae, o le a sau loa i ai, le a mo ua au ai lenei tausaga e 79 tausaga o le tamaitiiti tena, o le a mo ua au ai lona soifua i lenei tausaga tele. Ia faafetai mo le faafesili, pau lava le mea o le viiga ia faafoi le Atua ona ua ia aulia mai nei tausaga e tele. A, ae amuia na ia ia ua aulia atu nei tausaga e tele, 79 tuatele o ia tausaga. A, ia afai foi o la e mafuta lona loto i le Atua, ia, lea po o le sina mea ua faaumiumi atu ai lona soifua. Afai foi o i ai ni tulaga pe ai o fai e ia e malosi umi ai lona tino, ia o mea na la ia tatou te le o iloa atu i ai i lena mea, ae pau lava le mea o le faafetai i le alofa o le Atua i lona i lana tausiga ia te ia ua aulia mai ai nei tausaga e tele. Mai, o KP lea. Malo le fale soifua ki le le falekua. Ia le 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 pau le mea na kou loa le ma mafuaaga malosi ka maita'i lau tinatena. O le o le kului, o le kului o le mea foi lea o le o le o le o le maa, o le maa la e fafaga i taimi uma. Ia le malosi ai, le pe fafagaga o le maa o le telefogi. Pe a fafaga ka telefogi pe a pe. Ia le kele fafaga i tatou peri. Ia le koe ola mai ai. Ia faapena la le mea nei tinatena. E i le maa la e fafaga ia. Te o mea ngai ke fesili mai ai. Pe po o le a po o le a lava le mea o malosi umi ai ia. Maua i Ia afai lava o le o le mea le tulaga lena, ia o lona uiga o le malosi o le maa na e na e ala ai ona ola umi. Okay, okay. Ia no lua. Malo KP. Ia vaai, ia na e iloa ai e ola se isi se maa. O latou le ola e ola mai le Atua. A, ia, ia, okay, iloa lava. Ia o le o le masalo a le tamaitai ia o le taimi lea na fai ai le pese foi lele o le rolling, rolling, rolling on the river. Ia o i ina na tele na exercise ai le tamaitai, a, malue ai taimi uma. Ia na la ua malosi ai lona tino, na la le lona fatu, ia na e tātā lelei lona fatu. Mo se whamana. Whawai! Ia la kau, ia, e nisi na e te fia alofa i ai, a ta te le whamamae, ia ala, ia ae whafetai lava mo le vili mai, ia o whaamai le sa vili mai. Ia ua kamusu foi ka vili atu, ia whaalavelave atu, o na e te pisi, a le ua tu atu ai lava oe te vili mai. Ia a whai ala e leai se vili mai, ia e leai foi se e leai foi se mea e leai foi se vili mai tatou polokalame. Ia ma e le maua ai le faailoga na e tuu ai lou suafa i totonu o le tatou tour na, ia ma e alu ai e maua ai lau price na e sei, ia pe ni pe e faaiuga masina nei masina Tesema na la fai ai le tatou sei na te manumalo ai i se faailoga la ua saunia le tatou manukano se le la ua faafa ua fa ea ia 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 ou suafa le ua tuu i totonu o le tatou le tatou apa le ia KP e fa fa suafa faavae le ia le ua vae le ua le ua lima au ngoa le ua i ai tonu o ke le lava mo le malo ai le lava mo malo ia faavae a Vaai, ia, avatu nei taimi, o le a tulaga i tau nai Melbourne i le tou pitonuu, ia, a foi fuafuaga o lenei aso, ia, o lako le kasa so pese, ia, le ua tulai mai 34 minute le tulai 3, ia, le ua faafa, faalima ona tuu lou igoa i totonu o le tatou toa i te manumalo ai se pasi. Kele le posi taavale, a le KP, ki te iloa posi taavale, taavale, taavale maku e ka, ka alo ai ka maiki, taavale, taavale, taavale fai le taavale mea ka alo. Te māngaia. Vai, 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 mai o taavale, ai ko fai mai o taavale mea ka alo. Fai whārelei foi ia mea kai e. Vai, lava atu le taimi mo le alofaga. Pe nisi na atu fia alofa i ai. Koe ka se pese manaia lava le mo ai. Alofa afa ia Carol Mutalo le mafuta mai. Lava le susuga ia Simeli Gafa. Sa, tai lava, o le taavale, o le a le taavale KP? Taavale, ka, taavale me ka alo. E, alofa e. Vai, ia, a, la, la, ia, saunoa mai a po o le a nisi na te fia alofa i ai, po o le a se mea o tupu i nai Melbourne i lenei taimi. Ia, o le taimi nei o lo o manaia mai le le tau i nei taimi o lo o malu pea ae e vaai atu ai te ua tini se taimi o le afiafi, a lea e manaia mai le tau i le taimi nei i matou faaitu. Ia, o lo o okay lava mea uma. Ia, tele. Ia, ae mo le alofaaga, po o na te fia alofa i ai. Te tele whamau. Faafetai lau whakamau, alofa tele atu mo oe. Ia, mai latou uma, ma nai ou alo, pea foi le tama o le aiga. Ia, le gata i latou uma lava na la mo le alofaaga nei. Ia, e alofa tele atu mo oe. Ia, faafetai lava. Ia, Lava nei nei tūlā e momoli atu ai ou alofaaga i nai ou uso, lou uso ia Vasati ma Annie, o feagai ma galuega, aemaise foi lea afioga ia Vaitaina i Otahuhu. Ia momoli atu alofaaga mo outou, aemaise foi lea o aunty ma cousins i ngai Manurewa ma Papakura, ia ma ou aiga uma lava i nai i Aotearoa. Ia momoli atu ou alofaaga mo outou, ia alofa atu foi mo Hana, atu foi lea o le uso ia Tinui, alofa atu ai mafuta mai i i Amerika Samoa. O paaga uma i luga o tatou leitio, ia momoli atu ou alofaaga mo outou. Ia faasilisili alofaaga mo lau susuga o lo o tu mai le foe faapea le susuga ia KP, ia faafetai lava mo le taavale toi lena la. Faafetai lava, faafetai lava, faafetai lava Fagai, alofa tele atu. Ia, e ke le iloa, aua ke popole. Ia, e ke iloa lava e sili atu le meaalofa lea la a saunia i le tatou Manukau Sand, ia i lo le taavale toi. Ke iloa se taavale foi lele. O le a se taavale? Se taavale uilipaelo. Se taavale foi ai. Taavale foi lele. Taavale, taavale, taavale solofamua foi. Iloa pe ke, pe se mea se taavale solofamua. Ke le iloa. Ia, faafetai lava Fagai. Ia, ae manuia tele nei aso. Ia, e faatofa. Ia, alofa atu. Bye, se Fagai. Ia, bye, se bye, bye. Matai lau Fagai. Na sa kolosi atu, alai kolosi mai Fagai. Mea tonu ana fia whailoa atu ngā kolosi mai Fagai. Ia, au te lei kolosi ia Fagai. Ia, mea la e tau atu ai, matua lelei au Fagai. O tūlanga nei e. Ia, e uka le lava foi kolosi atu, whaalavelave atu, o nai te busy, ia mo atu ngā a tūlanga lava e tau makalame, a nei kolosi mea sisi. Ia, ok, le kolosi atu foi. A te vangana lava mai kolosi mai, so lau ka kaku tātou peselea. Se tau vai foi ia le tātou vili vili ma le kaku kali kali. A mantua mo whai rawa na atu nā tātou makalame. Ia ono lango lango malosi mai a le tātou kamari lea. Ke pi, o wheke o le se ta story. Whaka mai, pese le mai sa ta story. Sorry, ka le ka sa ka mami. Oh, ia, a whai nei te whatu sa vale, awa lava nei e al whatu sa vale, se vanga nā, ua e foi mai whatu sa vale, Manukau ni se, te 17 te keve destroy Manukau, au se ngai mai peki se. Ma whai soani mo oi whatu pino su sa, no te pasi, ai no whapatoa. Mata mai le 1.9% le interest mo le tu whatu pino lo sa. So le lo Jason, 6 1 4 1 6 8, 6 1 4 1 6 8, ia po o Harry, 6 1 4 1 6 9 3, 6 1 4 1 6 9 3. Yeah. This song goes out to my mom and dad. That's right, that's right, you. Yeah, just from your boy. The Fa Era, nisi na tatou musika o feloi ma le susuga lea Mary Sata ma le pese na fai mai ia ona i ou tini matua e aoga foi na pese mo oe. Ai le vaavaai atu ia leaga le faatatalo so staff valaau le toe sua le minute le itula e 3, 3 faamuta foi lea o se tautua mo le tatou atunuu i luga o le tatou Samoa Radio Talaalu, Samoa TV Talasi ma le tatou Simple Radio app, faapena foi ma le website, faapena foi ma luga o le tatou Facebook Live ma le YouTube channel o le avatu i le taimi lenei. Ia le vaavaai atu ia lea na faiaina foi ia i Kaletai i Tonga ia le au Georgia i le weekend uma atu nei, le 16 15, mana lau fata mana lau uma iloa ia le tua lena a Tonga ia e 3 taaloga leai se malo. Ua faauma iloa la straight defeat against the Eastern European. Ia nā la, nā la ua foliga mai o Tonga e leai se malo, ia pe ngai okay e kākou. Ae tasi le tatou malo ia Spain. Ia o Tonga na vaavaai atu ia leai se malo ina ua faiaina uma latou i latou taaloga uma na e 3. Fiki manumalo ia manumalo ia Falagi, fe manaia tele fala i Fiki na manumalo ia Falagi i le taaloga mataina na o le weekend. Ia na pe mai na matua faakeia ai Falagi i faiga Fiki. Ia na pe pe po faafia i le malo ia Fiki ia Falagi. Ia o Falagi ia au na Falagi latou ia e ia foi le e a taimi le e taimi le faaletonu ai. A o aga sau i Falagi faiaina ai le Opeleki, ia faiaina ai ia England, faiaina ai ia Australia, faiaina ai foi South Africa. Ia e o faiaga faiaina e ia au laiki faiaina ia. E pei la faiaina ia Fiki ia a pei ona taaloga na mai weekend nei. Ia nisi na o tatou tala i taaloga le vaai atu i nisi kako vaai vaai atu ai isi tatou taaloga manaia e kere upa le tulaga na oo i ai le tulaga na i le taaloga Samoa i tamaitai ma Fiki ananafi. Ai se se na mafuta mai pena te silafia po o le tulaga o i ai. Ia le vaai atu i Fiji and Samoa will square off in women's rugby international for the first time in 12 years today. O nei la, o nei le whakakaalo ai. Leai, ua uma, ua uma. O ke le iloa la po e malo o taaloga na. Ia, afai na te mafuta mai se i kau faailoa mai po o ai na malo o le tatou taaloga na a Samoa ia ma Fiki. Na sue latou i sampinga o tatou Oceania. E le o maua mai i, le o maua mai i le latou tatou news e sau tatou news na. O le isi tatou news nei tatou ai e natou uso ia po o natou tuaoi i nai Papua New Guinea. So 10 latou na na maliliu i le tribal violence na sa fai na i Papua New Guinea. People have been killed in tribal violence in Papua New Guinea e na e 10 latou. E pei ona i ai le tulaga na sa i Papua New Guinea ma na o lava i tutoatasi latou. Tasi na news o lo o vaai atu i ai. Ia le isi tatou news o lo o vaai atu ai ia lea se i o laku i ai. Leai se mea, leai. Faamalulu atu e leai se mea. Ko alu aku i luga i pe i tatou ta news tala i taaloga. Ko i tala i taaloga pe i se news tala i taaloga e te fia silafia le tatou atunuu. E nana mamalo le tatou Opeleki taaloga ma Italia. Ia, lea ua faai atu i, ia lea la taaalo le Opeleki ma Tonga i le tausaga 2019. I le la tasi le taaloga a Tonga ma Opeleki na la faiga i Hamilton se taimi o Setema tausaga fou. Manaia alii. Ina vaai atu taaalo Tonga ma Opeleki tausaga fou. Ia, a te iloa e leai se tatou taaloga. Ena, ia o nisi na o tatou tala i taaloga, ia ma nisi na o tatou nisi faiga le au le faiga foi South Africa ia O ia faiga South Africa, pe faiga South Africa ia. Pau vai o se na faiga South Africa i le weekend. Ia ana e pei ona vaavaai atu i ai. O vai pei ni tātou news mai nei Niu Sila lava ia. Leai se mea, leai ma se mea lava e tasi, leai se news e tasi lava. Talofa atu ia te au fou, pena foi Kueni Molaivao, ia mai latou Mats Listina, ia pena foi Faavae, ia pena foi Carol, ia ma Semeli, tai lava. Taimi nei, ia faatalitali pea se tatou valaau, ia e valaau mai, ia lea ua toe 12 minute e toe o le tatou polokalame, a na lo mo lava le avanoa e te vili mai ai, po o le a se pese tina tena sa e fiafia ai. E le gata foi lea, ia po o le a le mafuaaga, po o le a lava le mafuaaga ua au ai le soifua o le tamaitai o Tina Tena i le 79 o ona tausaga. Afai te mafuta mai nei Niu Sila, e o tatou numera lea te vili mai ai, o le 021 022 0537, 021 022 0537, o le numera lea te vili mai pe afai te mafuta mai nei Niu Sila. Ae afai lea te mafuta mai ia po fea lava po o Niu Sila foi po o atunuu i fafo, ia te vili mai le messenger lea au o le Lopei. E le gata foi lea, ia o le messenger au luga o le Fuiava Faaugago. Ae manaia, afai lea te mafuta mai Niu Sila, vili mai numera o le 021 022 0537. Ia lena, o le sufa le susuga ia Mautoatasi ma le pesi na pesi ma ui fefe. Kali aku ai koe le ai se vili se koe ka mawhai atu lava e pele mo fale tonu ai le tātou lau atu lava. Ia lea sa maua lelei mai tāfesotaiga. Ia a lea ua te i au atu le fale lea ia faafetai lea ua toe maua mai tāfesotaiga. Hello? Ia lea lea ua toe maua mai tāfesotaiga mai tamaitai o Kuini Maloivao. Ia a Kuini, talofa. Ia, A mai oe. Talofa. A mai oe le Manuia faafetai. Tausala foi o polokalame le weekend ia pe vaivaga foi ia pesepesega le weekend ia ia pe ona e anafi lava atu tele foi latou na sa fesili ifo po o fea o i ai oe anafi ia a masalo ia o le a keep ia oe na tulaga po o fea sa i ai ia afai e te manao e fia faamatala mai faamatala mai ia matou po o fea mea sa i ai anafi. Ia, faafetai mo le avanoa. Sa ou afu ai. Sa ou i le graduation a le seminary o le religion aoaoga lotu. Ia, o anafi sa fai ai le faauuga. Ia, ona o au sa sa lavea ai. Sa o sa faiaoga ai. Ia o anafi ua uma ai le tai 4 tausaga ai si o fanau sa aooga ai. Ia o le o anafi la sa faaoo le au tai 4 tausaga, ia ae maua ia certificate of 1 year completion a isi fanau sa i ai anafi. Ia pei o le nofoaga na na ala ai ona ou le auai atu anapo, ona na amata tonu ai i le 6. Ia ae faatoa uma ua afa le 8. Ia o vaai atu ua tuai, ia ou le auai atu loa. Manaia tele, se i koe koe faamatala auiliili mai lava le tulaga lea o le a uma o le o fanau nei le aoga ia te oe i le 4 tausaga, o fea le mea agai ana i ai pe a uma le 4 tausaga lea? Pe A uma le 4 tausaga o alii tai 18 tausaga e a foi e tuu le faitalia tamaitiiti pe fia alu e serve le misiona. E o i tua ua foi o tamaiti uma e faauu ia au i tai 4 tausaga la e tasi ua foi mai ua uma misiona. Ae toa ono o loo i le field o loo talai i taimi nei. O isi o le isi toatolu le faatoa o atu, a toatasi le faatoa ulufale i le vaiaso na tea nei. Ia a o isi le ua faauu i le tausaga nei, ia e fuafua e fia malaga mo le tausaga fou. Tusa la o tamaiti na le o tua i o i talai. Manaia, o le uiga o le aoga lea e te faiaoga ai, ia masalo foi le na oe e ma nisi pe na oe lava lea te e lau oe vasega lea pe nisi faiaoga o lo o outou galulue faatasi. I le state e toa ono faiaoga. E tofu ale ua rota ma faiaoga. Ok, ia, na lau manaia, lo na na o le kou state na oe a le ki faiaoga i le i le i le O le matou rota na o au a, a le state e toa ono faiaoga e tofu ale ua rota ma faiaoga i ai. Manaia tele, manaia tele tulaga na, ia e ia manatua ia ia o aoaoina lelei latou a o sauni atu o e faamisiona. Ia la le la le talanoa atu masalo o le tele o le aoga ia o le le tulaga foi le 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 tulaga o le a o i ai a mea e tatau ona sauniuni ai a tulaga lea. Ia e aoao le feagaiga tuai, feagaiga fou, ia ma isi tusi a le lotu e aoao ai, e aoao ai fanau i le mafai ona o atu e foi e talai ua i ai ia le atamai. O isi o atunuu o le a le toe faatagaina ia ia faifeau talai o atu e leai ni diploma. Faifeau talai o atu e le i aoaoina, o le a le toe talia. O le a talia na o fanau lea e i ai diploma i le seminari. O le tulaga foi la lea Kuini, ia na o i latou lava e le vaega lea le lalo i 18 tausaga nai 20 e le toe le toe le toe se avanoa i latou lea ua ua matutua atu po o se mea 30 agai i luga, 20 e le matua. Leai, o le o le o le o le tausaga o le 14 agai 17. 18 loa tausaga o le tama ua tatau ona alu e talai. Ae 19 tausaga o le teine. Tusa la e 4 tausaga na o le year 10 agai i le year 13 o fanau na e tatau ona i ai i le seminari. Oh, ia le malamalama le tulaga. Ia, o pea lo kau fai o ke laku ke alu ai. Ke au ke aoga o kau fai ke alu ai, lau aku lau lau. E whakapasi O lo o i ai le o lo o i ai le institute o i ina e o i ai le au vaega ia 18 agai i luga. O le a lava le matua o i ina e o agai i ai. A faapea na e le o maua le avanoa e omai i le seminari. E o lo o i ai le institute a le lotu e mafai ona aoga ai latou na o lo o fia o e talai, e aoga ai foi ia latou o le faiaiga. E E mafai ale ngo le ngo foi le talai. Ia, pe uma. Ia, e mafai na o e talai pe a uma. Vai o sa sa ka vai ni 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 ta ni sa talai o makukua kili a tupulaga lava. Ia, ia. Vai manaia foi tulaga la i lo aemaise lava vaega le e 5 ia le faatoa e le i le fai ni aiga. Ia. O la e alu e talai ia faapea tausi lou aiga. E manaia vaega na la e o foi mai o latou. Kepi, o la. Leaga leai sou aiga o faia. E leai sou aiga. Mea na lo ke fia alu ai. Talai na e manaia la pe faailoa mai le mea ke laku ai ke aoga ai e. Ke alu ai foi e o fia alu i atunuu i fafo. Ke le fia talai i Samoa. Fia talai i Filipino ma Amerika, Australia. Kuini, faafetai lava mo le faamalamalamaaga foi lena tulaga. Ia malo lava, ese foi le manaia o lau oe galuega na e fai i le aoaoina o fanau, ia ma alo foi o le tatou atunuu, o le tatou ekalesia, ia aua foi sauniuni atu, ia mo le tele o faafitauli foi e fesili mai latou, ia gata foi i le, e foi ma le fisi ko latou ia le mafaufau i le tulaga i ai mea o le atunuu ma le atunuu e tatau ona sauniuni ai. A. Ia, ia, e i ai ia, ia vaega na e o i totonu o le MTC, o le Mission Training Centre, e aoao ai tai ono vaiaso e aoao ai ia le gagana a i latou o e talai i gagana eseese. Ae tai lua vaiaso ia le au Igilisi ma a faapea la talai Samoa, na o le lua vaiaso te MTC ai na e alu ai e talai Samoa pe a faapea o lau oe aga gagana. Oh, ia, na la, ia, tulaga le, ina la e fai la sina umi ona na alu KP, vai, ka mo le fia alu Filipino. Ah, Ai a. Tai lava E Queen Queen. pule koe Filipino, ia. Queen, fia alu Filipino, ka pe mo mai ski Filipino yo. Ia o sau, o sau ma fai poi po. Ia, mo ai fai Ai a ngā Filipino. Ai a ngā Filipino ua i ai. Ko ka la, ko ka la nga, e le se mea o le whakalikali ai. Ka kalo a, i po le a se ka mea me se kofi Filipino. A Queenie, ia, o le le ua o le tatou fesili nei le aso, ia, o le tamaitai lea o Tino Tena, masalo foi o tasi o tamaitai e se fiafia pe se Tino Tena. O le 79 tausaga i le aso, ia, o le a se pese Tino Tena e se lou fiafia i ai. Ia, tā mai pese whangai le roll it. Roll it, ia, a, ia, a, a le a, le a, le a, le a so e silafia i la ma ua au e tausaga ni tamaitai i le 79 tausaga. Ia, a e manatua foi a o kei pese ma kama pese ia oka. Ia, o le tele o mea e tuu a, ia, e, ia, mea foi ia malosi ai tino, mea o, ia, na, ia, mea uma faapena. A la so loi, o le a le mea ua malosi ai le tino le tamaitai o Tino Tena, ma au le 79 tausaga. Ia pau a, pau a whamuianga le ali ia Tino Tena. Ai o lai eat healthy lo matua a. Ta'o lelei. Ia, eat healthy ma le maise a le rolling, a, ma talo malosi le roll. Nā la, A. nai exercise ia. Ia, e matua talo pese roll, ia tele o taimi e kai roll, ia te whena exercise e tamaitai, a, ia ma le pese le afu mai, ia o nā la e maua e aso e fu malolina. A, ma le foi pe la pese uma tamawhai e tusi pese vave. Ua ausu ai pese vave ma fai matanga latou ia le pese. A, Queenie, ia whafetala, le la matau no tapo tapo kalame le roll, le roll, roll it, roll mai a Tino Tena. Ia, a, avatu nei taimi, o ina te fia alofa, ia ni taimi o le afiafi, ia ma, ia ma kaualuga ai foi tatou kalame, ia faafetai lava faavae mafuta mai, ia faapena foi ia faavae ma taeao fou, lea na vili atu i ai le tali mai, ia, a, ia Queenie, avatu nei avanoa, a, te tele latou na sa fesili mai a oe, ko aemaise ata malolo anapo, o mea o tama, e tupa, tupa o alii. Ava, o toa pete, e whako fesili ia oe, toa pete. E whenga toa pete, so. Ia, e mo le atu o alofaʻaga iā outou uma lau Afioga mo le avanoa e mafuta ai mo le tatou polokalame i lenei aso. Faafetai le mafuta i le tatou polokalame. Mo le atu alofaʻaga iā Oloa Mahana, alofa atu iā Niko, alofa atu i si ou tinā, aemaise si au fanau. Alofa atu ma outou uma lava o fea lava mafuta mai ai. Faafetai mafuta mai, alofa tele ma outou. Ia, faafetai lava, e la ka aku le pese na ia a Tino Tena. Ia, e taualuga foi tatou polokalame. E alofa tele atu, manuia lenei aso, tatou feiloai foi se aso taeao. E faatoa fa mo le Ia, taimi. okay. Ia, fa soifua Queenie. Ia, fa soifua. Fa soifua. Na, tamaitai na Queenie, maua lai vao. Ia, o le tamaitai, ia, o le co-host na a le tatou polokalame na o le pesepesega o le weekend, ma le vaga o le weekend. O le taimi nei, ia, toe momoli atu le tatou faafetai lava. Ia manatua mafai ona auina atu nei polokalame ia ona o le lagolago malosi mai a le tatou fale taavale lena a le Nissan, Manukau Nissan i na 17 Cavendish Drive Manukau. I latou na lagolago malosi le tatou polokalame lea i le va o le 2 i le 3. Ia, e ke vilivili ma le kalikali, ia, e te maua e te o latou, ma lea foi ua kuu le igoa, ua lua e asu afo le tamaitai, ua tua. Ua lua, ua lua igoa Queenie nga ua i ai. Ia, Queenie, laki oe lua igoa. Ia, na ua lua igoa Queenie na ua i ai. Ia, lea la alu o ia le tauvaga. E sei mai KP. O KP sei ia. Wow, sei. A sei mai. O KP le la sei ia le tatou manumalo, pe a o le tausaga December. Ia, manumalo ai le polokalame na ua saunia ma lagolagoina le tatou Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive Manukau. Ia, a o le taimi nei, ia, mo le atu faafetai vaega le mafuta mai, faafetai lava taumafai Papalii Povi, mafuta mai, pena foi ia Faavae, ia Taeao Fou, ia pena foi Queenie, ia mai latou uma na o lo o mafuta mai, ia na ua tele lava mai mo, mai mo. Pena foi latou na mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, Samoa Radio app, pena foi le website, ia ma luga o le tatou YouTube channel. La, ka luga aku le tatou polokalame i le se pese mai tamaitai o Tino Tena, Ia, e leai lava se mea o i ai. Afai e poloka ai le tatou live, ia e leai lava se mea popole e fua i ai. A tatou ia o le e poloka ai pea, poloka ai pea, poloka ai pea. Ia, a o tatou a ia, ia e alu lava tatou. A e la mafai ona ou tautala atu foi lele, taumafai foi lele aua ne i poloka le tatou live. Ia, ia, e tautala atu foi lele, e taumafai lava aua ne i poloka le tatou live. Ia. Tino tena! You know, every now and then, I think you might like to hear something from Lua tena ia, so la se pole tau tamali. Ia whamangalo ma le auna. So pa so fua. There's just one thing. You see, we never, ever do nothing. Nice. Easy. We always do it nice. Rough. But we're gonna take the beginning of this song and do it easy. But then we're gonna do the finish. Rough. It's the way we do. Proud Mary. We're rolling, ooh, rolling, ooh, rolling on the river. Listen to the story. Left a good job in the city, working for the man every night and day. But I never lost 1 minute of sleep. And I was worried about the way that things might have been. Big wheel keep on turning. Proud Mary keep on burning. And we're rolling, rolling, yeah. Rolling on the river. The river. Ain't a lot of place in Memphis. Popular to change down in New Orleans. But I never saw the good side of the city until I hitched a ride on the riverboat queen. Big wheel keep on turning. Proud Mary keep on burning. And we're rolling, rolling, yeah. Rolling on the river. We say we're rolling, rolling, yeah. Rolling on the river. The river. Yes.